Bonjour à tous, bienvenue ce matin. Je prends le temps de m'installer avec vous pour commencer et c'est en fait la question des émotions ce matin qu'on va voir ensemble, partager, échanger, en tout cas ça j'espère. Et je vais aussi revisiter ce sujet en lien avec ce que j'ai posté ces derniers temps, c'est-à-dire en lien avec nos pensées. Quel est l'impact? Comment est-ce qu'on peut transformer, imaginer peut-être un petit peu différemment, spoiler, réguler, et voir comment est-ce que tout ça peut nous habiter peut-être autrement que comme on a eu l'habitude jusqu'ici. Donc c'est vraiment un sujet qui nous concerne tous et toutes, parce que c'est un mouvement de vie qu'on a à l'intérieur et puis c'est un mouvement qu'on a parce qu'on le veuille ou non, elles sont là. Alors je sais qu'il y en a qui ont déjà ce super pouvoir de pouvoir peut-être se couper et à un instant on peut croire que c'est un super pouvoir et j'espère que d'ici la fin de ce live tu vas vraiment penser que ce pouvoir-là tu peux le diriger autrement. Parce que souvent, on a appris quelque part à contrôler, à mettre, à ranger un peu, comme dans des cases, c'est positif, c'est négatif, ça me convient pas. Et on va revisiter ça, à savoir comment est-ce que, plutôt que d'essayer de maîtriser ou de refouler, on pourrait prendre cette énergie-là pour l'amener ailleurs. J'aime l'idée, un petit peu comme en Aikido, de pouvoir se dire je prends à quelque part et toute cette énergie qui est là, qui m'est donnée, je la transforme. Je lutte pas, je fais avec pour être dans un mouvement, c'est un élan de vie qui est là et qui peut t'amener ailleurs. Hop, je fais un petit tour d'horizon. Donc finalement, ces derniers temps, je t'ai beaucoup parlé des pensées et puis de ce qu'on a appris jusque-là à partager, c'est-à-dire dire voilà, j'ai une émotion, je vais la classifier assez rapidement et je vais décider que dans ma réalité, elle est soit positive, j'ai de la joie, j'ai de l'entrain, je suis toute habitée par, je sais pas, un moment heureux, j'aimerais avoir plein de bonheur. Et tout ça, on va le mettre en lien avec tout du positif. Je suis enthousiaste, je suis dynamique. Et on va après avoir une autre classe d'émotions qu'on va classer comme plutôt négatives. Et celle-ci, on va assez vite vouloir mettre de la distance. Je veux bien sûr parler des colères, des choses qui peuvent venir avec tout ce qui peut être en lien avec j'ai pas envie de faire ça, aujourd'hui j'ai pas la motivation, non je suis pas d'accord, et comment est-ce que à ce moment-là je bloque ou je vais contre ça. Donc dans notre société, on va mettre dans le négatif aussi tout ce qui est tristesse, tout ce qui est à mettre de côté aussi les peurs. Là, je peux t'en parler, j'ai pas mal de choses qui se réveillent là en ce moment chez moi. En fait, moi, j'ai décidé de penser que c'est pas un problème, que c'est plutôt une information, un peu comme un GPS de notre peut-être inconscient ou de notre corps qui est là, en fait, pour nous porter vers quelque chose. Dis-moi, toi, qu'est-ce que t'en penses? Qu'est-ce qui t'habite? Qu'est-ce que tu as essayé de lutter contre? Ou comment est-ce que tu fais dans ton quotidien pour faire soit pour un peu t'éloigner de ces émotions qui peuvent t'habiter. Je te donne quelques exemples. On peut aussi être habité par des émotions qui nous font tourner toujours la même idée dans la tête. On peut être toujours en train de ruminer encore et encore. On peut être en train de se dire des choses à l'intérieur qui vont nous habiter pendant longtemps. Parce que neurologiquement, revenons à ce point-là, qu'est-ce qui fait qu'il y a une émotion? Il y a quelque chose qui se passe dans notre monde extérieur peut-être, qui fait qu'on a une peur, un mouvement de recul. C'était aussi à un moment donné là les émotions pour nous protéger en gros du lion ou de quelque chose qui peut nous faire peur et on prend un mouvement de recul. Ce mouvement, il va se faire dans ta partie de neurologie, dans
c'est un moment où tu n'as même pas besoin de réfléchir, c'est un réflexe. Maintenant, ça traverse notre système nerveux à la vitesse de la lumière, comme un éclair, et ça dure, on va dire, un espèce de 3 minutes. 3 minutes parce que il y a l'influx nerveux, et derrière va arriver le système hormonal qui va simplement mettre en branle pour qu'on puisse bouger depuis là, pour qu'on puisse échapper au lion, pour qu'on puisse se tétaniser s'il n'y a plus que ça à faire. Maintenant, c'est intéressant de comprendre qu'on pourrait aller plus loin et que plutôt que de classifier en positif et négatif ces émotions, on pourrait se dire qu'il y a des émotions peut-être primaires en niveau 1. Ce que je veux dire par émotion primaire, c'est celles qui sont vraiment là, comme je dis, dans l'instinctif, dans je réagis à quelque chose qui se passe. Et là, j'aimerais que tu prennes l'image d'un enfant, c'est-à-dire quand l'enfant, lui, il a une émotion, il va se mettre soit à pleurer, soit être tétanisé, soit avoir des grands rires. Et si tu regardes l'enfant, dès qu'il a eu les grosses larmes, quelques instants après, il peut être en train de rire à nouveau ou de prendre son jouet et de rejouer et il a passé à autre chose. Qu'est-ce qui fait, selon toi, que quand, en tant qu'adulte, en tout cas la plupart des adultes que je rencontre, on a cette émotion et une heure, une demi-heure après, on est toujours fâché, on est toujours dans ça m'agace, ah mais ça me fait passer une mauvaise journée et toutes ces choses-là. Alors, après avoir ressenti, après avoir eu cet influx, il y a comme quelque chose qui continue à se jouer. Je donne dans le mille, effectivement, c'est ce qui va se passer, ce que moi j'appelle dans ton théâtre intérieur. Ton théâtre intérieur, c'est quoi? C'est ce que tu dis, ce que tu penses, que tu revis encore et encore. Tu sais, c'est ce mot qu'on t'a dit et qui tourne dans ta tête. C'est peut-être cette dispute que tu as pu, ou ce moment un petit peu intense au niveau émotionnel que tu as pu avoir, je sais pas, avec un collègue, avec ton mari, avec tes enfants. Et puis, cette dispute, au lieu de l'avoir laissée là où elle était, d'avoir réglé, tu te retrouves à la rejouer encore et encore. C'est le truc qui te poursuit ou qui, au milieu de la nuit, tu te réveilles et au lieu de simplement retourner à ton sommeil, tu vas redire « Ah, mais ça, j'aurais pu lui dire. Et puis ça, j'aurais dû dire. Et puis j'aurais dû faire comme ça. Et puis j'aurais dû. » Ce « j'aurais dû » là, il te parle de ce que tu n'acceptes pas. Il te parle de ce que tu voudrais faire différemment. Et c'est là qu'on a un moyen d'intervenir. C'est là qu'on a comme un grand levier qu'on peut venir tirer pour venir faire autre chose. Et ma proposition, elle serait vraiment dans le concret de prendre ce moment-là comme quoi c'est pas un échec ou c'est pas quelque chose que tu as mal fait ou que tu devrais refaire encore et encore pour essayer de faire autrement. C'est de faire le choix de comment est-ce que tu peux le faire la prochaine fois. Tiens, avec curiosité, comment est-ce que j'aurais envie que ça se passe la prochaine fois? Comment est-ce que j'aurais envie de pouvoir agir plutôt que de réagir? Au lieu de « Ah, je suis énervée, non, ça ne me convient pas », de dire « Ok, je m'observe, je prends le temps et comment est-ce que je veux faire une autre fois ?» Et là, déjà, d'avoir cette curiosité, ça va commencer à ouvrir un cycle, un cercle qui est là, qui est un cercle de questionnement. Quelle est selon toi la question qui pourrait justement te faire décrocher, de rejouer, de tourner en boucle cette émotion qui est là? Si tu as des idées, n'hésite pas à partager, que ce soit ici maintenant ou plus tard sur un replay. Toujours curieuse et peut-être que ta question va ouvrir une question chez d'autres. Les questions, ça mobilise cette fameuse neurologie, cette fameuse manière de penser, à commencer à ouvrir et à voir qu'il y a énormément de possibles, qu'il y a la manière dont j'ai fait aujourd'hui ou jusqu'à aujourd'hui, parce qu'elle était connectée à des choses qui se jouent inconsciemment chez moi, qui viennent toucher un petit peu comme quand on a une petite plaie ouverte et puis qu'on touche et qu'il y a une réaction de sensibilité qui est là. Et en fait, c'est de se dire qu'en fait, on a toute une autre possibilité. Et c'est juste ça que ton système il est en train de se dire quand il tourne en boucle. Donc, propose-lui de le questionner. Et quand on questionne, on fait quelque chose aussi d'assez magique que je propose énormément dans mes accompagnements. C'est de venir comme utiliser le corps,
ce ressenti, cette émotion qui se passe là, pour mettre notre cerveau, nos pensées au service de. C'est un peu un concept que je te propose là, c'est vraiment de dire, quand je me pose des questions, je propose à mon esprit de faire autrement. J'aime bien dire ça aussi, et c'est souvent, je t'en ai déjà parlé, c'est l'équation pour moi du bonheur, c'est de dire, ça me permet de revenir beaucoup plus vite à un stade où je redeviens leader, acteur de ce qui se passe. Ça part d'une croyance que j'aime vraiment diffuser, c'est celle qui se dit que la vie, intérieure ou extérieure, se joue pour moi, pour que je comprenne des choses, pour que je grandisse, pour que je sois mon propre acteur encore et encore, pour faire autrement. Et quand je me pose cette question, et bien sûr que moi aussi ça m'arrive des fois, même au milieu de la nuit, de me dire et puis bah oui, il y a cette pensée qui me traverse, c'est de dire à ma tête, depuis mon cœur, j'ai envie de dire, depuis mon cœur, propose-moi quelque chose de plus utile maintenant. Propose-moi, par exemple, de me le rappeler demain matin au réveil. Parce que moi, je sais que j'ai des tendances, si je note pas, à forcément, à des fois, oublier. Et de me dire, ok, au lieu de me le proposer au milieu de la nuit, tu sais quoi, propose-moi de dormir et de retrouver le chemin pour dormir. Par contre, propose-le-moi au réveil. Et tu sais quoi, si je te le dis là, c'est que ça marche. C'est-à-dire qu'on peut utiliser la redirection. C'est une des bases de la reprogrammation et de penser autrement, c'est de dire je redirige. Je pose la question à mon esprit, ok, quand est-ce que c'est le moment le plus utile pour me donner cette information-là? Et automatiquement, ça permet de quitter la rumination, le je tourne et tout, et d'emmener en fait à réfléchir et à trouver déjà la solution. C'est un peu aussi un moyen de ne pas rester dans une zone qui est décrite, ou en tout cas qui est modélisée de Einstein, qui est dans la zone du problème, dans l'état d'esprit qui t'a emmené ce problème-là ou qui t'a emmené à retoucher cette sensibilité-là. C'est pas ce même état d'esprit qui va t'aider à régler ou à passer à un autre niveau. C'est un autre niveau de conscience que ça va se jouer. Et pour ça, tu ouvres les possibles, tu te poses des questions et là, tu vas avoir d'autres réponses, d'autres possibilités, d'autres voies à explorer. Dis-moi ce que ça te fait, dis-moi ce que c'est pour toi quand je t'en parle comme ça. Dis-moi aussi si ou qu'est-ce qui pourrait t'aider à le mettre en pratique. Quand est-ce que tu te vois faire quelque chose que tu refais peut-être en boucle ou que tu as déjà fait et que tu pourrais aussi rejouer autrement la prochaine fois ou faire autrement la prochaine fois? Je regarde un peu s'il y a des questions ou des idées. Pour moi, c'est une manière d'être dans la libération, c'est-à-dire de libérer autant l'émotion qui peut être hyper invasive et autant les possibles qui peuvent arriver dans notre sens. C'est une manière de te libérer dans ta potentialité de développement, dans l'idée de faire autrement, de tester autre chose, de se dire que la vie, c'est qu'une itération. Et là, je fais un petit clin d'œil, merci à mon coach de vente, mais qui ne l'est pas que, parce que ça serait trop labellisé ou trop segmenté, de se dire que la vie n'est que itération, que ce soit dans ta pratique de thérapeute, que ce soit dans ta pratique de vie, que ce soit dans ta pratique d'entrepreneur, c'est à force de faire que tu vois où c'est que tu pourrais parfaire. Parce que ce que tu es et ce que tu vas transmettre dans le monde qui t'entoure, ça part de l'intérieur, ça part des questions que tu te poses, ça part de où est-ce que tu mets ces questions que tu te poses. Et moi, quand je me pose ces questions, d'ailleurs je viens de le faire, ce mouvement-là, c'est que je la pose souvent à mon cœur, c'est qu'est-ce que j'ai envie de vivre? Qu'est-ce qui est important pour moi là-dedans? Qu'est-ce que je vais en apprendre? Et à partir de là, justement, je rouvre mes possibles. Je vais te faire un parallèle avec la neurologie. Quand tu rouvres tes possibles, on parle souvent d'alignement. Et c'est un concept qui peut être assez abstrait parfois. Et on le fait sur plusieurs plans. C'est-à-dire quand on rouvre cette neurologie-là, ça rouvre autant cette possibilité de se sentir entre le corps, la tête, et plus être que dans sa tête à tourner en rond. Ça rouvre aussi, ça c'est démontré par les neurosciences, ça rouvre le fait de, au lieu d'avoir les trois possibilités d'un cerveau qui est en survie, en fuite, en stress,
qui restera dans un cerveau un petit peu reptilien. Le cerveau reptilien, il a tout de suite une couche avec laquelle il touche le cerveau limbique, le fameux cerveau où c'est que se passent les émotions. Et le possible de rouvrir les questions vient faire participer la partie qu'on appelle préfrontale, parce qu'elle est juste derrière notre front, et qui est lui, celui qui va ramener des concepts, des questions, des pensées plus ouvertes. Et quand on vient se réaligner avec ça, c'est aussi de pouvoir rouvrir les connexions, donc l'alignement, les connexions entre ces comme parties de cerveau. Donc on voit bien que cet alignement, il se joue sur beaucoup de plans. Alors je pourrais encore partir sur les corps, mais aujourd'hui j'ai juste décidé de rester là-dedans parce que c'est déjà pas mal d'informations à digérer, comprendre. C'est, je pense, dans les interactions qu'on va pouvoir avoir sur ce sujet-là, qu'il est important pour moi de t'emmener possibilités-là, ces questionnements, ce qu'on va appeler des stratégies dans les manières de penser. Et si tu as envie et quand tu es prête à aller plus loin, j'ai une proposition à te faire sous forme d'une masterclass qui vient s'inscrire sur je vais visiter mes stratégies mentales, la manière que j'ai de penser, la manière que j'ai de me programmer pour aller reprendre un petit peu à l'idée de ce que je t'emmenais sur Einstein, sur ces grands génies qui ont marqué l'histoire et des gens entrepreneurs qui continuent à marquer l'histoire, sur qu'est-ce qui fait que ces gens-là, ils réussissent à passer ces blocages qu'on a tous au final, ces moments d'hésitation où c'est que je peux être envahie justement par une émotion, est-ce que je la laisse m'envahir et me diriger, ou est-ce qu'il y a un moment, je vais pouvoir reprendre un peu ma souveraineté, mon pouvoir, ma puissance de moi-même pour faire le choix d'aller ailleurs et pas de réagir ou de reprendre des circuits habituels. Cette masterclass, je vais te mettre là-dessous les liens et c'est un ensemble de moments qu'on va passer ensemble pour aller plus loin, découvrir des outils qui sont pas des choses toutes faites, c'est des choses que tu vas pouvoir t'approprier, qui vont devenir ta nouvelle manière de penser et justement ces possibilités de prendre la meilleure chose pour un moment donné, pour te l'approprier et surtout pour te rendre indépendant, te ramener dans ton autonomie, de pouvoir mettre autre chose dans ton quotidien. Tout ça pour te dire que je suis en train de préparer quelque chose de magique, de participatif dans lequel on va pouvoir échanger et que c'est une possibilité, une invitation de découvrir des outils puissants qui seront et pour toi et aussi si tu accompagnes d'autres personnes, des moments pour faire des effets wow, pour être dans des transformations et des shifts rapides. Le shift, ça se fait d'abord dans son état d'esprit, donc c'est pour ça que je te propose ça. J'arrive au terme pour aujourd'hui et viens parler de ce que tu as dans ta manière de penser qui peut-être aujourd'hui est encore quelque chose que tu as envie de travailler, d'aller plus loin. J'ai plein de choses à te proposer et je reste à ton écoute. Une belle journée à toi, profite du moment du soleil, de ce qui se passe en toi. Connecte-toi à ça et je te laisse avec cette question, avec les mains sur le cœur. Qu'est-ce que tu as envie de vivre ?